Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat muslim semuanya? Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan satu-satunya manusia yang berhasil mencapai langit ketujuh dan melakukan perjalanan menembus dimensi waktu. Saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Malaikat Jibril menuju langit untuk menjemput perintah sholat lima waktu sebagaimana kewajiban utama umat muslim Nabi Muhammad diantar menemui Allah Subhanahu Wa Taala di arsy dengan kendaraan bernama Buruk hanya dalam waktu satu malam saja dia menembus angkasa dan berkeliling alam semesta atas izin Allah Subhanahu Wa Taala peristiwa ini diabadikan dalam Al-Quran Surah Al-Insyirah sebagai peristiwa Isra Mi'raj akal dan logika akan sulit memahami peristiwa yang sangat menajukan ini Menurut Albert Einstein Manusia hanya bisa menjelajah waktu ketika melaju dengan kecepatan cahaya yakni 300.000 km per detik dan mustahil dilakukan Jika Nabi Muhammad sukses menjelajah waktu artinya kendaraan buruk yang mengantarkannya ke arsi memiliki kecepatan yang super kilat Burok merupakan seekor binatang yang punggungnya panjang dan langkahnya adalah sepanjang mata memandang. Nama hewan ini berasal dari istilah Borku, yang berarti kilat dan memiliki kecepatan di atas sinar. Terkait dengan bentuk buruk, di dalam hadis riwayat Imam Muslim yang bersumber dari sahabat Anas bin Malik, diterangkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Didatangkan kepadaku kuburok, yaitu hewan dabbah yang berwarna putih, bertubuh panjang, lebih besar dari keledai, dan lebih kecil dari bagal." dan sekali ia menjejakkan kakinya yang berkuku bergerak sejauh mata memandang. Lantas, bagaimana kecepatan sebenarnya buruk jika dikaji secara matematis? Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Baqarah ayat 20 menggambarkan tentang bagaimana perjalanan kedua hambanya menggunakan kendaraan secepat kilat. Hampir saja kilat itu menyambar penglihatan mereka. Setiap kali menyinari, mereka berjalan di bawah itu Dan apabila gelap menarpa mereka, mereka berhenti Sekiranya Allah menghendaki, niscaya dia hilangkan pendengaran dan penglihatan mereka Sungguh, Allah kuasa atas segala sesuatu Quran Surah Al-Baqarah ayat 20 Berdasarkan penelitian, kilat atau sinar ini bergerak sejauh 186.000 mil atau 300.000 km per satuan yang sangat jauh meninggalkan detik Sementara, diketahui jika jarak matahari dari bumi sekitar 93 juta mil, maka diperlukan waktu dilintasi oleh sinar dalam 8 menit. Sementara itu menurut Anwar Effendi dalam bukunya berjudul Isra Mi'raj, perjalanan ruang waktu dalam kaitannya dengan penciptaan alam raya, untuk bisa menerobos garis tengah jagat raya, seseorang memerlukan waktu 10 miliar tahun cahaya dengan melalui galaksi-galaksi yang selanjutnya menuju kulit bola alam raya. Sementara itu, jika dibandingkan dengan waktu yang diperlukan malaikat untuk melintasi alam raya, satu hari malaikat berbanding 50.000 tahun waktu bumi. Hal ini dijelaskan dalam Quran surat Al-Ma'arij ayat 4 yang artinya: "Para malaikat dan Jibril naik kepada Tuhan dalam sehari setara dengan 50.000 tahun." Sementara untuk jarak radius alam semesta hingga sampai ke Sidratul Muntaha dengan melewati angkasa raya yang disebut sebagai arsi ilahi setidaknya diperlukan waktu 10 miliar tahun cahaya bahkan mungkin lebih dari itu artinya untuk perjalanan tersebut diperlukan waktu seperti perhitungan berikut ini satu hari malaikat sama dengan 50.000 tahun 200.000 hari malaikat sama dengan 10 miliar tahun 200.000 ribu hari sama dengan 547,9 tahun Jika mengacu pada data tersebut artinya malaikat memerlukan waktu 547,9 tahun untuk bisa berkeliling jagat raya Akan tetapi kenyataannya malaikat Jibril dan Nabi Muhammad SAW dalam peristiwa Mi'raj hanya menghabiskan waktu setengah hari waktu bumi sehingga bisa kita pahami bahwa buruk memiliki kecepatan berkali-kali lipat daripada kecepatan kilat Bahkan melebihi kecepatan malaikat sekalipun Dengan demikian, wajarlah bila dikatakan peristiwa Isra Mi'raj diperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Sebagaimana ditunjukkan dalam Quran Surat Al-Insira ayat 1 Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia maha mendengar, lagi maha melihat. Hal ini jelas menjelaskan bahwa Isra Mi'raj merupakan suatu perjalanan yang digunakan untuk menunjukkan tanda-tanda kekuasaannya. Semua ilmu pengetahuan hanya milik Allah Swt. Wallahu a'lam bishawab. Demikian informasi yang dapat disampaikan oleh ragam Islam channel pada video kali ini. Semoga apa yang telah disampaikan dapat menjadi hikmah dan pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.